Tej zaum yus chim, yus npau taws, yus tswj tsis tau yus tus kheej, nco ntsoov txhob rawm maj muab tso rau saum loj social lossis saum online saum huab cua muab tshem tawm mus kom lwm tus pom na cov phooj ywg. Yog thaum peb npau taws heev heev es peb tswj tsis tau peb tus kheej ntawd lawm na, peb yuav tsum muaj ib phau ntawv lossis sau rau hauv phau ntawv hauv tias yus npau taws npaum li cas, yus chim npaum li cas, es ib me pliag es koj tswj tau koj lub siab, koj mam rov qab los saib hais tias puas tsim nyog qhov uas koj yuav muab tso tawm mus rau saum loj social saum huab cua kom lwm tus pom na. Yog tsim nyog ces koj muab tso mus los kuj tau, tiam sis koj nco ntsoov hais tias thaum koj muab tshem tawm mus, koj muab tso tawm mus rau saum loj social lawm, koj puas ruaj siab hais tias cov neeg uas lawv los comment rau koj, lawv los hais kam lees cai rau koj hauv, muaj pes tsawg tus uas yog 100 percent es lawv mob siab rau koj, lawv xav hais kam lees cai rau koj, los yog muaj 20 percent xwb. Tej tug lawv kuj muab tshuaj coj los nphoo yus lub qhov txhab, tiam sis tej tug lawv kuj muab ntsev nphoo thiab. Yog li ntawd koj yuav tsum nco ntsoov hais tias kuj muaj cov zoo, cov uas lawv kuj xav hais kam lees cai rau yus, tej tug los nkaus li lawv yeej xav hais kam lees cai tiam sis lawv kuj tsis paub ces zoo nkaus ib yam lawv kuj haj yam xav tawm rau yus lub neej na yom. Yog li ntawd peb yuav tsum paub thiab peb yuav tsum nco ntsoov hais tias thaum twg peb npau taws thiab peb chim, peb yuav tsum muab sau ua ntej. Yog tsim nyog qhov twg muab tshem, muab post, muab tso rau saum online saum huab cua, peb mam muab tso mus na. Yog tsis tsim nyog, txhob muab tso thiab, yuav ua rau lwm tus saib yus yog ib tug neeg tsis tseem ceeb lawm na. Cov phooj ywg, yog li ntawd kuv Amy los hais kam lees cai li no rau peb. Yog nej pom hais tias qhov clip no yog ib qho zoo thiab, kuj thov nej sawv daws pab kom share tawm mus kom lwm tus lawv tau pom thiab nawb. Yog li ntawd nco ntsoov hais tias thaum chim txhob rawm maj muab tso tawm, muab sau rau hauv ntawv ua ntej na. Es yog hais tias txaus tso koj mam tso, vim hais tias cov yuav los saib koj ntawd puas yog 100 percent uas lawv yuav hais kam lees cai rau koj tiag tiag na.